Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie bieqc daaih gorngv deix mbuo nyei nyaanh nyei waac aqv. Gorngv taux nyaanh naaiv, mbuo Iu-Mienh dorn naaiv se mbuo Iu-Mienh fingx naaiv, mbuo longc nyaanh camv haic nyei. Mbuo longc ndau wuov nyei nyaanh lingh, nyaanh lipc naaic, jiem waanh la'kaux, buoz-jiem, m'normh hiun. Naaiv mbuo Iu-Mienh longc daaih zorng-zuqv naaiv mbuo, ndiux sin naaiv mbuo ih kaaix longc naaic nyaanh hnangv. Mbuo mienh mv nangc longc jiem. Longc jiem naaiv se zoqc nyei. Mienh longc jiem hnangv, maaih camv-buonc aeqv longc nyaanh. Ih zanc naaiv deic-bung se njien-youh haic aqv. Deic-bung zoux mienh muoz haih zoux nyanc zoux hopv wuov deix wuov, la'buo zoux duqv butv zoih wuov deix wuov, la'buo ndiux nyaanh lingh nyaanh lipc camv haic nyei. Yie mbuo funx daaih wuov ndau, la'buo ndiux camv wuov deix wuov yietc dauh mienh la'buo zuqc ndiux 6 jaan 7 jaan nyaanh aqv, camv gormx fungc aqv. Naaic se gorngv ndiux duqv ndau la'buo maaih nyei wuov deix wuov la'buo ndiux hnangv naaic camv. Se zuqv naaic yietc yiepc lui-houx naaic daaih, lui haaix ndau daaih dingx gormx nyei aqv, suang-pong haaix ndau dingx gormx nzengc aqv. Hiev haic nyei lorqc, mingh zuqv jienv mingh se mingh ganh hei, mingh hopv diuv, fai se mingh maaih haaix naaiv zipv, jiex zipv nyungc horngh, maaih ndau wuov buangh doic camv la'buo zuqv jienv mingh hnangv. Deix nzuonx taux biauv yaac aengx jaiv aqv. Hnangv naaic jaiv mingh siou longx liuz, nzipv daaih an longx liuz, deix haaix zanc mingh aengx zuqv hnangv naaic. Naaic se hiev haic nyei, mbuo mv zanc-zanc zuqv duqv, mbuo ndau nziaauc mbuo mv zanc-zanc zuqv duqv nyei naaic. Nyaanh camv haic, hiev haic. Ih zanc naaiv nduov wuov zoux zaangc nyei mienh, zoux zaangc naaic zoux nyaanh naaic yaac maaih zaangc camv haic oc. Naaiv deic-bung haaix ndau zungv maaih camv. Haaix dauh nduov wuov nyei gorqv-mienh yietc dauh maaih yietc dauh nyei buo dauh aqv, yietc dauh nyei zoux daaih nzueic yietc nyungc. Gorngv taux nyaanh naaiv, yie mbuo zuqc zoux la'kaux maaic. Yie mbuo zoux mienh sieqv la'kaux naaic maaic nyei oc. Haaix dauh muoz-doic mv nqemh nor longc nor se lorz taux yie mbuo zoux maaic nyei. Ih zanc nor yie mbuo i hmuangv yie mbuo maaih i muoz hlo zoux naaic la'kaux, zoux mienh sieqv la'kaux naaic hnangv oc. Mienh jangc la'kaux yie mbuo mv zoux. Yie mbuo zoux mienh sieqv la'kaux, jauv wuov nyei gorngv mbuangz jiem. Maaih yie mbuo nyei Youh-Lai wuov dauh wuov ninh zoux jiem waanh oc. Ninh yaac se zoux la'kaux zuqc zoux nyei, ninh aengx zoux jienv jiem waanh. Ih zanc nor maaih mienh heuc zoux camv nor ninh zoux jiem waanh gauh camv. Ninh mv nangc zoux la'kaux mbu'ziex, ninh zoux jiem waanh bun mienh muoz camv nyei oc. Muoz-doic mv nqemh nor longc nor lorz taux duqv yie mbuo naaiv mbuox yie mbuo, gan yie mbuo longc deix. Yie mbuo yiem naaiv, yie nyei mbuox heuc Bienh Saeng Dinh. Yie yiem naaiv mbu'ndongx Laangz Cun, Nyaanh Ciangv Siex, Mba'saav Nquenc, Loz-Hei Saengv. Nduov wuov nyei naaic, ih zanc naaiv zoux nyaanh yie mbuo se oix lorz zuqc nduov wuov nyei loz-nyaanh naaic maaiz daaih aengx daaih benx siang nyei. Yie mbuo maaiz daaih hnangv nduov wuov nyaanh waaic fai se loz-nyaanh naaic buoqv naaic, jiem waanh waaic, jiem waanh gox wuov, lauh aqv ninh loz aqv, mv nzueic nyei hoc. Muoz-doic mv longc jiem waanh la'kaux, buoz-jiem, m'normh hiun, lingh lipc naaic buoqv naaic loz nyei naaic mienh muoz haaix dauh maaih loz aqv ninh longc mv benx aqv, se waaic mienh longc mv benx aqv hoc. Mienh muoz maaic nor yie mbuo se longc nyei. Mienh muoz lorz duqv maaih camv maaih zoqc yie mbuo haih longc nyei. Muoz-doic maaih nor se mbuox taux yie mbuo oc, mbuox taux yie mbuo, yie mbuo gan longc daaih yie mbuo aengx ca'lengc doz daaih, doz yuqc daaih, nduov wuov doz daaih zoux siang daaih, zoux nduov wuov nyei la'kaux maaic bun mienh muoz. Mbuo nyei buoz-jiem dangh naaiv buoz naaiv yie mbuo aengx longc nyei. Da'faanh nyaanh hnangv, da'faanh zien nyaanh hnangv, nduov wuov naaic buoz-jiem, lingh limc, jiem waanh buoqv naaic yie mbuo daaih longc nyei oc. Da'faanh zien nyaanh hnangv haaix nyungc yie mbuo yaac longc nyei. Gorngv taux nduov wuov nyei nyaanh naaic se mbuo yietc gau nyei loz-nyaanh, yietc gau mbuo gorngv domh kuaaiv wuov, domh kuaaiv naaic nduov wuov nyei loz-nyaanh naaic, Haaix dauh muoz-doic maaih nor, mbuox yie mbuo longc deix oc. Yie mbuo maaih mienh muoz gorngv mbuox yie heuc tengx ninh mbuo lorz deix daaih, ninh mbuo dorh mingh siou jienv, ninh mbuo ganh longc, ninh mbuo ganh longc ndau wuov nyei nzaatv nziaaux hnangv, longc jienv mbungv sin zaangc nzaatv nziaaux la'haaix, gan gu'nguaaz nzaatv nziaaux la'haaix hnangv, mv zeiz maaiz maaic. Ih zanc naaiv mbuo nyei loz-nyaanh naaic, loz-zinh naaic, ndau wuov domh kuaaiv naaic, mienh muoz yiem baeqc dorngx la'buo daaih lorz camv haic nyei, hienx sic hiaangx wuov, mbuo hiaangx nziaaux hiaangx naaiv ndaangc, mingh ndaangc naaiv la'buo ih kaaix daaih lorz mbuo nyei m'buoqv nyaanh, loz-nyaanh naaic maaiz nzengc mingh, la'buo dorh mingh maaic bun baeqc norm dorngx nzengc mi'aqv. Ih zanc naaiv mbuo nyei deic-bung naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung norm dorngx naaiv mv nangc maaih m'buoqv nyaanh, loz-nyaanh naaic yie mbuo mv nangc maaih aqv. Loz-zinh loz-domh kuaaiv naaic yie mbuo mv nangc maaih aqv. Maaih mienh muoz la'buo hiuv duqv yie mbuo zoux nyaanh, la'buo heuc yie mbuo tengx naaic gaax haaix dauh muoz-doic maaih nor, gan ninh mbuo lorz kuaaiv baav i kuaaiv daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo siou jienv ninh mbuo longc nor oc. Hnangv ndau wuov muoz-doic mbuo haaix dauh maaih nor mbuo mbuox deix yie mbuo, yie mbuo longc deix daaih yie gan muoz-doic bun deix ninh mbuo. Buo jiem nyungc horngh yie mbuo longc deix loz-nyaanh naaic, yie mbuo longc deix daaih yie mbuo ganh doz daaih ganh daav siang bun mienh muoz longc. Naaic se mbuo gorngv loz-nyaanh naaic se gorngv taux ninh waaic mingh wuov deix wuov, mbuo an jienv ndau ninh yaac zoux mv benx haaix nyungc. Haaix gorngv haih zoux zaangc nor se mbuo ganh daav daaih, doz daaih ganh daav siang zuqc duqv. Mv haih zoux zaangc nor se mbuo mv haih daav mv benx haaix nyungc oc. An jienv ndau ninh se daaih mv zoux duqv cuotv haaix nyungc nyei. M'buoqv naaic yie mbuo maaiz nyei, yie mbuo nzaaux nzaaux maaiz daaih gapv zunv nzengc daaih yie mbuo aengx zoux siang daaih aengx maaic bun mienh muoz. Ih zanc naaiv yie mbuo yietc sic longc naaic buoqv loz-nyaanh, daav nyaanh naaiv yie mbuo yietc sic longc naaic loz-nyaanh. Yie mbuo youc aengx mingh wuov ndiev mungv wuov, yie mbuo gan janx maaiz ndau wuov nyaanh ndunh, nyaanh ndunh, nyaanh fai wuov daaih, dorh nzuonx daaih yie mbuo doz. Ih zanc naaiv deic-bung se loz-nyaanh se mv maaih camv aqv, maaih zoqc nyei hnangv naaic. Camv-buonc zoux naaic ndau wuov nyei nyaanh ndunh nyaanh fai naaic wuov ndiev mungv naaic janx maaic, la'buo maaic camv haic nyei. La'buo maaic yietc jaav jaan yietc ndiux ndiux nyei, ganh mv maaih zinh longc hnangv. Naaic se tongx haaix ndau deic-bung naaiv la'buo daaih kaaix longc hoqc nyaanh nzengc oc. Ih zanc naaiv janx ninh mbuo zoux mbu'ndoqc nzaeng dangh fai se zoux lipc daaih ndiux jaang naaic buoqv naaic, ndiux wuov ndau dingx naaiv dingx wuov nzueic naaic. Ih zanc naaiv la'buo yietc kaaix longc naaic buoqv nyaanh nzengc hnangv. Mv maaih ndau wuov nyei, mv maaih loz-nyaanh camv aqv. Yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic tengx jienv mangc video. Muoz-doic mbuo yiem go yiem fatv, muoz-doic mbuo hnamv duqv taux yie nor, mbuo muoz-doic tengx yie zatv jienv subscribe naaiv yie mbuo nyei channel naaiv oc. Zatv like jienv yie mbuo nyei channel, njang hnoi mbuo aengx duqv mangc camv norm video yiem gan nqaang. Laengz zingh mbuo zuangx muoz-doic camv oc. Mbuo muoz-doic yiem go yiem fatv dauh dauh yiem longx baengh orn.